So. יעצט האלט מען דף עיין ד' עמוד א', הא שתהא עבודתה כשרה, אפאר שורות פון אויבן, בערך זעקס שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכת פנצה, שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, למען נאך רבי יוסל וואטניק לזכות מרת רחל לאה בת בראנא לרפואה שלימה, לעילוי נשמת פערל חיה בת רבי אפרים פישל, זכות הגפן פאר יצחק יוסף בן רבקה. תנא קמא פון די ברייתא האט גע'דרש'נט פון והיתה לכהן כמנחה, אז א כהן קען קומען און אליינס טון די עבודה, ער קען זיין זיין אייגענע life insurance agent, whatever it should be. זאגט די גמרא, הא שתהא עבודתו כשרה בו, אז ער מעג עס אליינס טון, מאי הכא נפקא פון דא לערנסטו עס ארויס, מהתם נפקא, אונז האבן א צווייטע פלאץ ווי מ'לערנט עס ארויס אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט מנין לכהן, וויאזוי ווייסט מען אז א כהן שבא ומקריב קרבנותיו בכל עת ובכל שעה שירצה? וויאזוי ווייסט מען דער כהן קען decide ן, היינט בין איך אין די mood צו טון די עבודה, ער קען אנקומען, ער גייט עס טון אליינס, א כהן, א רעגולער כהן קען טון די עבודה, די רעגולער זיינע קרבנות פון זיינע בהמות, קען ער טון ווען ער וויל, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ובא בכל אות נפשו ושרת, ווען ס'פאלט אים איין קען ער אנקומען ער קען עס טון, אויב אזוי וואס זיינט מיין special דרשה ביי מנחת חוטא, אה דער כהן קען עס טון אליינס. זאגט די גמרא אי מהתם ווען ס'וואלט נאר געווען פון דער פסוק, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, הני מילי ווען קען דער כהן טוהן א עבודה? דבר שאין בא על חטא, א זאך וואס איז נישט געקומען אויף א עבירה, א שלמים, א תודה, אזא זאך קען ער אליינס טוהן. אבער דבר שבא על חטא, א זאך וואס קומט וועגן א עבירה, א מנחת חוטא, אימא לא, קען זיין דו קענסט נישט אליינס טוהן דיין אייגענע זאך, קען זיין עס איז נישט ראוי ער זאל אליינס האבן די כפרה. אזוי ווי מ'ווייסט די יסוד, אין חבוש מתיר עצמו בבית האסורים, א חלק פון די כפרה איז די עבודה, אויב דו קענסט זיך נישט אליינס מכפר זיין. אויך קען זיין א סברה אז א חלק פון די כפרה איז די בושה, דער כהן פרעגט אים, ער זיצט דארטן ווי א supervisor, פארוואס ביסטו דא? אה, האט געטון א עבירה. אה, וועלכע עבירה? די בושה, שטייען דארטן נייע כלים, מען נעמט שימוש, ס'טוט זיך א גאנצע בית דין, איז דא בושה, דאס איז ער דארף אויסרעכענען וואס ער האט געטון, אויב אזוי ווען ער טוט אליינס די עבודה נישטא דער חלק הבושה, אויב אזוי קען זיין ער האט נישט די ריכטיגע כפרה, קען זיין ער זאל עס נישט קענען טון אליינס, קיינער זאל נישט הערן, ער זאל אלעס קענען טון אליינס, ממילא דארפסטו האבן א special פסוק אפילו ביי מנחת חוטא קען דער כהן אליינס טון די עבודה אויך. פרעגט די גמרא והא נמי מהיכא נפקא, לערנט מען עס דען ארויס פון דא? מהתם נפקא, מ'לערנט עס ארויס פון א צווייטע פסוק, אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די חטאת וואס קומט אויף די עבירה פון עבודה זרה, די special עבודה זרה חטאת, וכיפר הכהן על הנפש השוגגת בחטאה בחטאה בשגגה, so ס'שטייט צוויי מאל שוגג, הנפש השוגגת plus בחטאה בשגגה, מלמד שהכהן מתכפר על ידי עצמו, ער קען אליינס טון די עבודה ביי א עבירה וואס איז דא כפרה, קען ער עס אויך אליינס טון. so מ'רעדט דארט וועגן א עבירה וואס קומט אויף שגגת עבודה זרה. פסוק האט שוין געשריבן וכיפר הכהן על הנפש השוגגת, וואלט נישט געדארפט שרייבן נאכאמאל בחטאו בשגגה, פון די עקסטרע פסוק לערן איך ארויס אז וכיפר הכהן על נפש השוגגת מיינט דער כהן קען אליינס טון די עבודה אפילו ביי זיין אייגענע עבירה, אפילו ביי די עבירה פון עבודה זרה, זאל עס טון אליינס און מיט דעם וועט האבן זיין כפרה. just to put into perspective רבי סטעפאנסקי איז אריין אביסל באריכות, לאמיר imagine משיח גייט אנקומען, יעדע איינער גייט האבן חטאות צו ברענגען, יעדע איינער גייט האבן זאכן עבודות צו ברענגען, ס'וועט שטיין די שורה פון דא ביז קאנארסי, literally פון ארץ ישראל ביז קאנארסי, יעדע איינער גייט האבן חטאות פון שבת צו חטאות, יעדע איינער מיט זיינע ענינים, און דער כהן קומט אן און כאפט זיך אריין אין די line, ס'גייט זיכער זיין מענטשן וואס גייען שרייען העי! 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 ווי מיינסטו דו ביסט? ווי גייסטו? און ס'וועט זיין דער כהן וועט זאגן האלא איך בין א כהן איך מעג עס טון, sorry איך מעג עס טון, איך קען עס טון, דו קענסט נישט האבן קיין טענות צו מיר, איך מעג עס טון. יא, דער כהן מעג עס טון, ער מעג טון זיין עבודה, he just goes right to the front of the line, ער קען עס טון. זאגט די גמרא אי מהאי, ווען טאמער וואלט איך נאר געהאט א פסוק, הוה אמינא וואלט איך געמיינט הני מילי, ווען איז געזאגט געווארן אז ער קען פארגעבן אויף א עבירה, וועלכע סארט עבירה, קען ער אליינס טון, בשוגג ביי די שוגג פון עבודה זרה, עס קומט אויף א שוגג, על נפש השוגגת, דעמאלס קען דער כהן אליינס טון די עבודה, אבל ווען מען רעדט וועגן במזיד, די עבירה וואס ער האט געטון במזיד, ס'איז דא אזא זאך ווי א מזיד, לא זאל מען נישט קענען טון די עבודה אליינס, ווען ער האט געטון עבירה במזיד גייסטו טון די כפרה אליינס אויכעט, דו לייגסט דיך אריין אין jail, דו walk סט אליינס ארויס פון jail, ס'איז נישט קיין jail. קא משמע לן לאזט מיך דויערן הערן והיתה לכהן כמנחה יא, אפילו אויף עבירה פון במזיד קען עס אליינס טון. פרעגט די גמרא במזיד היכי משכחת לה, פשוט וויאזוי איז דא א מציאות פון דעם? ווי איז דא אזא סארט זאך? so בדרך כלל קרבנות קומען אויף א שוגג, יא מ'זעט ביי עבודה זרה, די מנחה וואס מ'רעדט דא וועגן איז אויף די דריי סארט עבירות, שבועת ביטוי, די קרבן עולה ויורד, שבועת ביטוי, טומאת מקדש וקדשיו, שבועת העדות וואס ביי אלע איז געווען א שוגג. ווי ווייסט מען אז די כהן קען עס טון אפילו אויף א מזיד? ס'איז דא א פאל בזדון שבועה, האט עובר געווען אויף שבועת העדות וואס דאס איז אפילו ביי א מזיד. קומט אויס איך האב דריי פסוקים, א כהן ברענגט די קרבן און ער קען אליינס טון די עבודה. די ערשטע בכל אות נפשו רעדט מען וועגן א נדבה וואס קומט נישט פאר א כפרה. number two וכיפר הכהן על הנפש השוגגת בחטאו בשגגה, צו רעדן אפילו א זאך וואס קומט אויף א עבירה, אבער בשוגג. והיתה לכהן כמנחה, דאס לערנט מען ארויס במזיד. נאר אונזער משנה אין די ברייתא וואס מ'האט געברענגט אין סוף פון די פריערדיגע עמוד, אנהייב די עמוד, האבן די חכמים רבי שמעון זיך געקריגט אויב א מנחת חוטא פון א כהן איז דא קמיצה בכלל. אבער יעדע איינער איז מודה אז מ'גייט עס לייגן אויף די מזבח. לויט די תנא קמא צוזאמען מיט די rest אזוי ווי ס'איז, לויט ר' שמעון מאכט מען קמיצה און די חלק לייגט מען אויף די זייט און די חלק לייגט מען אויף די זייט. זאגט די גמרא ס'דא actually א דריטע שיטה as well. תניא אידך האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא ר' שמעון אומר מנחת חוטר של כהנים נקמצת והקומץ קרב בפני עצמו והשיריים קרבין בפני עצמו אזוי ווי מ'האט יעצט געזען יא מ'מאכט קמיצה מ'לייגט ביידע אויף די מזבח איינס אויף די רעכטע זייט איינס אויף די לינקע זייט רבי אלעזר ברבי שמעון אומר זיין זון רבי אלעזר האלט הקומץ קרב בעצמו מ'לייגט די קומץ אויף די מזבח והשיריים מתפזרים על בית הדשן שפרייט מען אויס אויף די pile פון אש. אמר רבי חייא בר אבא, הוה בה רבי יוחנן, רבי יוחנן האט זיך געמוטשעט צו פארשטיין, בית הדשן דהיכא, מ'שפרייט עס אויס אויף וועלכע בית הדשן? אי דלמעלה, אויף די central דארט אינמיטן די פיר fires איז געווען אינמיטן די מזבח, געווען אזא תפוח, אזא ball פון אש, וואס מ'האט געלייגט דארטן די נעכטנדיגע אש, ס'איז געווען קוילן, ס'איז געווען אש, הייסע אש, דארט זאל מען ארויפלייגן די עקסטרע זאכן, היינו אבי, עס איז ממש ווי די טאטע האט געזאגט, ס'איז separate פלעצער אויף די מזבח, ס'איז נישט מסתבר, ער זאגט exactly ווי די טאטע, ווייל ס' sound ט ווי ס'איז דא א דריטע שיטה, אנדערש ווי די טאטע. אי דלמטה אויב ס'איז downstairs און נישט אויף די מזבח אליינס אדער אינדרויסן פון ירושלים, יש לך דבר שקרוב למטה מ'זאל מקריב זיין למטה, ווי זעט מען אזא סארט זאך מ'זאל עס מקריב זיין, וואס מיינט למטה, אדער קען עס מיינען אויף די זייט פון די מזבח, אדער קען עס מיינען אינדרויסן פון ירושלים, אבער על כל פנים האט מען דען מקריב געווען anything נישט אויף די מזבח? אמר ליה רבי אבא האט רבי אבא געזאגט דילמא קען זיין אז רבי אלעזר האלט אז די שירי פון די מנחת חוטר פון א כהן באמת דארף מען נישט מקטיר זיין at all נאר וואס דען ווי ווערט עס פארברענט לאיבוד מען שפרייט עס אויס דארטן אינדרויסן פון ירושלים ערגעץ סתם אזוי אבי אבי אחוכי עליה האט מען געלאכט פון דעם די בני ישיבה האבן זיך געשמייכלט וכי יש לך דבר שקרוב לאיבוד מען איז עס מקריב ס'זאל גיין אין די garbage ווי זעט מען אזא סארט זאך so וויאזוי קען זיין מען זאל מקריב זיין די מנחת חוטר פון א כהן מיטן חשבון אז מען גייט עס לייגן אין די garbage. נאו, אין די גמרא אין מסכת ביעא, דף ל"ח עמוד ב', לאמיר געדענקען ל"ח פאר א מינוט, שטייט אז רבי אבא איז ארויפגעקומען פון בבל קיין ארץ ישראל, האט ער געזאגט א תפילה יהא רעוא דתימא מילתא דתתקבל, ער זאל זאגן א זאך וואס די עולם זאל accept ן, ס'זאל זיין א גוטע פשט. למעשה שטייט אין די גמרא, ער האט עפעס געזאגט און מ'האט געלאכט אויף דעם. שטייט דארט אין די חתם סופר, אה, זייער גוט, ס'גייט מען זאגן צום סוף, אבער מ'קען נישט, דו קוקסט דיך פאר, it's not fair, אז דו קוקסט דיך פאר און דו קוקסט אין אלעמען פאר. סאו דער חתם סופר זאגט דארטן אז עס איז אים געקומען, פארוואס? ער האט נישט געדארפט דאווענען אזא סארט תפילה, ער זאל זאגן א זאך וואס זאל מתקבל ווערן. ס'איז נישט מדרכי התפילה, מען דאווענט נישט איך זאל מצליח זיין, און איך זאל פארדינען פון דעם, איך רעד נישט וועגן די ביזנעס, איך רעד וועגן רוחניות, אז מיין רוחניות זאל געלונגען, מען דאווענט אז מיין מעשים זאלן זיין א נחת רוח פארן אייבערשטן, עשה דברים לשם פועלם, פארן אייבערשטן, די אייבערשטער זאל שוין טון וואס ער דארף טון, ס'איז נישט not about me, it's about די אייבערשטער, און פאר דעם איז ער נענש געווארן, פאר דעם זעט מען חיכו עליו, און מען האט געלאכט אויף אים, אבער דא האט מען געלאכט מען ווייסט נאך נישט פארוואס, קען זיין מען קאלט ממתיק זיין דינים אויף אים, פאר דעם האט מען געלאכט, האט מען דערציילט א famous מעשה ביי די רבי ר' בונם פון פשיסחא, ער איז אמאל געגאנגען שפאצירן ביים שפת היאור, און א איד האט זיך דארט געמוטשעט און געהאלטן ביים איינזינקען, האט דער רבי געזאגט ווען דו קומסט אראפ דארטן downstairs אין די basement, שיק א גריס צו די לוויתן. און די גאנצע עולם האט אויסגעפלאצט מיט געלעכטער, און at that moment האט ער זיך צוריק געכאפט and he was able to get out. האט ער מסביר געווען, דער רבי בונם מסביר געווען, עס איז געווען א קיטרוג, און דורך דעם איז געווען אסאך דינים, דורך דעם וואס די עולם האט געלאכט האט מזכה געווען די עולם מיט שמחה, האט ער אין דעם ממתיק געווען די דינים. עס קען זיין דא אויך, די צדדים האבן געזען אז ער מוטשעט זיך, ס'איז something going on, ס'דא עפעס א קיטרוג, האט מען עס ממתיק געווען מיטן לאכן. plenty צדיקים האבן געטיילט פעטשן, מיט דעם האבן זיי געפועלט ישועות, און אזוי ווי רב שיע הערמאן האט דא צוגעטראפן צו רבי דוד שמואל א סימן צו געדענקען די גמרא במסכת ביעא, וועלכע דף איז עס? דף לח. פארוואס זאל מען לאכן נישט אביסל, נאר עמוד בית, צוויי מאל לאכן, מען זאל לאכן וויפיל ס'גייט. נאר די גמרא וויל דא זאגן א מקור צו די פסוק אזוי ווי די סברה פון רבי אבא איז א גזירת הכתוב, די שיריים האט מען אויסגעשפרייט לאיבוד בבית הדשן אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון. תנא אבוה דרבי אבין, די טאטע פון רבי אבין האט געלערנט א ברייתא. תורה שרייבט ביי מנחת חביתין אז עס איז אינגאנצן אויף די מזבח, כולל אויף די מזבח, שטייט וכל מנחת כהן כליל תהיה צוויי זאכן, אינגאנצן פארברענט plus לא תאכל, און איך טראכט גלייך צו מיט דעם, I'm sorry? די וואך? I believe so, yes. I believe, יא די וואך. אסאך פון די גמרות זענען אלץ פון די וואך, לעצטע וואך. ס'שטייט אין פסוק כל מנחת כהן כליל תהיה לא תאכל. די פסוק גלייכט צו די מנחת חוטר פון די כהן צו די מנחת חביתין וואס שטייט אין די פסוק פארדעם מיט עקסטרע ווערטער לא תאכל אז נאר לאכילה הקשתיה איך האב עס צוגעגליכן שכוח. נאר לאכילה, די מנחת חוטר מיט די כהן צו די מנחת חביתין צו זאגן אז מען עסט עס נישט אזוי ווי דאס ולא לדבר אחר, נישט די זאך אז מען איז נישט מקטיר אינגאנצן. די מנחת חביתין האט מען מקריב געווען אינגאנצן אויף די מזבח, די מנחת חוטר האט מען אויסגעשפרייט אין שיריים לאיבוד בבית הדשן. קומט אויס לגבי די דין אז ס'דארף האבן קמיצה, האלט אזוי ווי דיין טאטע, די טאטע, אבער פון א אנדערע פסוק פון והיתה לכהן כמנחה, אזוי ווי א מנחת ישראל וואס דארף האבן קמיצה. לגבי אכילה קען עס נישט זיין גלייך, ווייל די פסוק זאגט כל מנחת כהן לא תאכל. מקטיר זיין די שיריים קען נישט זיין ווייל די האסט זיך צוגעגליכן לאכילה שלא לאכול דווקא און נישט פאר הקטרה. so וואס טו איך מיט די קמיצה? עסן קען איך נישט, מקטיר זיין קען איך אויך נישט, so בלית ברירה גיי איך עס מפזר זיין על בית הדשן. פרעגט די גמרא מאי קאמר, וויאזוי זעסטו פון די פסוק אז די מנחת חוטא פון א כהן גייט מען נישט מקטיר זיין ווען די פסוק אליינס זאגט כליל תהיה ס'זאל זיין אינגאנצן מוקטר? די פסוק זאגט אין צוויי הלכות, number one לא תאכל, number two כליל תהיה which equals מ'זאל עס מקטיר זיין אינגאנצן. אמר אביי הכי קאמר אזוי מיינט די פסוק צו זאגן כל מנחת כהן לא תאכל, דאס רעדט מען וועגן וועלכע סארט קרבן פון א כהן, חובתו, א חוטא, איינער וואס האט געטון א עבירה און ער דארף אן א כפרה, אז מען האט עס צוגעגליכן צו די מנחת חביתין נאר לגבי די חלק אז מען גייט עס נישט עסן, אבער נישט ווי אזוי מען גייט עס מקריב זיין, לגבי דעם גייט עס זיין אנדערש, אז די שיריים, די וואס בלייבט איבער גייט מען אויסשפרייטן לאיבוד מען גייט עס נישט מקטיר זיין. כליל תהיה רעדט מען וועגן נדבתו, א נדבה גייט ווערן אינגאנצן פארברענט אויפן מזבח. אמר ליה רבא האט רבא געזאגט אביסל sarcastically, סכינא חריפא מפסקא קרא, דו האסט עפעס אזא שארפע מעסער קענסט אזוי slice ן און dice ן די פסוק exactly וויאזוי דו ווילסט, וויאזוי קענסטו נעמען די פסוק און זאגן דער סוף פון די פסוק לא תאכל רעדט וועגן וכל מנחת כהן וואס די פסוק רעדט פון אנהייב, און די כליל תהיה רעדט מען נישט וועגן די אנהייב, why? מ'קען נישט אויס set ן די game exactly וויאזוי, קען נישט שניידן א פסוק וויאזוי דו ווילסט. אלא אמר רבא זאגט רבא אזוי, כל מנחת כהן וואס גלייכט צו אלע מנחת כהן צו די מנחת חביתין, דאס איז א פתיחה פאר יעדע מנחת כהן וואס שטייט ווייטער אין פסוק, סיי אנהייב סיי סוף פון די פסוק, אלעס ווערט צוגעגליכן צו וועלכע מנחה, א מנחת חביתין, לגבי וועלכע דין, אז כליל תהיה, כליל תהיה גייט זיך רעדן וועגן נדבתו, מען האט עס אינגאנצן צוגעגליכן צו מנחת חביתין מ'איז עס אינגאנצן מקטיר, לא תאכל רעדט מען וועגן חובתו, מנחת חוטא, מיט דעם האט מען צוגעגליכן אויף אזויפיל אז מען גייט עס נישט עסן, אבער נישט לגבי די חלק אז ס'זאל זיין כליל תהיה און מ'זאל עס אינגאנצן פארברענען. און באמת איז נישטא קיין נפקא מינה צווישן אביי און רבא, נאר ווי אזוי מ'דרשנ'ט עס פון די פסוק, אבער ביידע זענען מודה, די מנחת חוטא נאר לא תאכל, ס'איז נישט כליל תהיה, די מנחת נדבה איז כליל תהיה נמי, which also means לא תאכל, ווייל ס'ווערט אינגאנצן פארברענט. פרעגט די גמרא ואיפוך אנא, קען זיין מ'זאל דרש'נען די דרשה פונקט פארקערט, מ'זאל זאגן די כליל תהיה רעדט וועגן א מנחת חוטא, אינגאנצן פארברענען אויף די מזבח רעדט וועגן די מנחת חוטא, די לא תאכל וואס רעדט זיך זאל זיך רעדן וועגן א מנחת נדבה, ס'גייט אויסקומען אז א מנחת חובה האט מען מקטיר געווען אינגאנצן, די שירי מנחת נדבה גייט מען אויסשפרייטן על בית הדשן. זאגט די גמרא ס'איז א סברה, מסתברא נדבתו הוה ליה לרבי, מ'זאל מרבה זיין אז די נדבה איז מוקטר אינגאנצן אזוי ווי די חביתין, למה ווייל ס'האט דריי ענליכע זאכן, number one שכן תדירה, די מנחת חביתין ברענגט מען יעדן טאג, א מנחת נדבה קען א כהן אויך ברענגן יעדן טאג ווען ס'פאלט אים איין, די חביתין ברענגט ער מוז ער ברענגן יעדן טאג, די נדבה קען ער ברענגן יעדן טאג, number two, לא חטא, נישט די חביתין איז א וועגן א עבירה און נישט די נדבה איז וועגן א עבירה, number three, בשם ריחיה, ס'האט א גוטע שמעק ווייל די ביידע האבן oil און זיי קומען מיט לבונה וואס געבט אריין א געשמאקע scent. די מנחת חוטא האט נישט די זאך, number one ס'איז נישט יעדן טאג, ווייל ס'איז נאר ווען מ'טוט א עבירה, number two ס'איז נישט סתם א עבירה, נאר מ'רעדט וועגן א קרבן עולה ויורד וואס איז נישט אזוי סארט אזוי יעדן טאג, number three ס'איז נישט ס'איז נאר ביי עולה ויורד די lowest level ביי דלי דלות, which is again a very exotic זאך, און ס'קומט אויף א עבירה, ס'איז נישט קיין געשמאקע שמעק און ס'האט נישט קיין oil און לבונה. פרעגט די גמרא אדרבה חובתו הוה ליה לרבי מ'זאל מרבה זיין די חוב דאס הייסט די עבירה וואס איז ענליך צו מנחת חביתין שכן מאי עישורון ס'קומט נאר פון א סולת עישורון סולת אזוי ווי די חביתין וואס ביידע איז דא די set price וויפיל מעהל זאל זיין א עישורון מ'קען נישט צולייגן און אויך חוב וואס ס'קומט mandatory אז טוהן א עבירה מוזטו ברענגען א קרבן די מנחת חביתין איז mandatory מה שאין כן די מנחת נדבה קענסטו ברענגן 60 עישורון פאר איין קרבן, און number two, ס'קומט בנדבה, נישט וועגן א חוב. זאגט די גמרא, אין הכי נמי, אבער הנך נפישין, די מנחת נדבה איז ענדליך צו די מנחת חביתין מיט מער זאכן, ס'גלייך צו מנחת חוטא, מער זאכן גלייך ווי א מנחת חוטא צו מנחת חביתין, פארדעם גיי איך דרש'נען די פסוק, א גוטן רבי יאסל, welcome Q 301, דער פסוק גלייכט צו מנחת נדבה והכהן אינגאנצן צו א מנחת חביתין, ס'איז אינגאנצן כליל כמותה, און מנחת חוטא האט מען צוגעגליכן צו חביתין נאר לגבי מ'קען עס נישט עסן, אבער ס'ווערט נישט כליל אינגאנצן נאר מ'שפרייט אויס די אש לאיבוד בבית הדשן. פון דא האט רבי אלעזר ברבי שמעון געדרשנט די גזירת הכתוב היא אז די דין איז פון די שירי מנחת חוטא. צדיק צו זיין שווייס, קענסט מאכן די ענגליש. okay, so ס'איז קלאר געווארן, רבי אלעזר ברבי שמעון האלט, כ'לערן ארויס פון די פסוק וכל מנחת כהן כליל תהיה לא תאכל, ס'דא א שיטה וואס דינגט זיך אויף דעם, ווער איז דאס? ורבנן, די חכמים וואס האלטן אז די מנחת חוטא פון א כהן מאכט מען נישט קיין קמיצה. אויב אזוי, האי כל מנחת כהן כליל תהיה לא תאכל, מאי עבדי ליה, וואס גייסטו טון מיט די פסוק? פארוואס האט די תורה געשריבן די איבעריגע ווערטער לא תאכל לויט די שיטה אז איך לערן נישט ארויס א חילוק צווישן מנחת חוטר צו די מנחת חביתין לגבי מקטיר זיין? זאגט די גמרא מיבעי ליה איך דארף עס האבן לכדתניא אזוי ווי מען האט געלערנט אין א ברייתא. די פסוק רעדט וועגן די מנחת חביתין די אנדערע מנחות וואס א כהן ברענגט, והכהן המשיח תחתיו, דער כהן גדול, מבניו יעשה אותה די מנחת חביתין יעדן טאג חק עולם לה' כליל תקטר, שטייט ווייטער פסוק וכל מנחת כהן, any מנחה פון פון א כהן, כליל תהיה לא תאכל. איני ווייס איך נאר, אלו עליונה, די אויבערשטע חלק פון די פסוק, די מנחת חביתין וואס שטייט אנהייב פון די פרשה, בכליל תקטר אז מען דארף עס אינגאנצן פארברענען, ותחתונה, די אנדערע מנחות וואס שטייט ביי די צווייטע פסוק, בלא תאכל אז ס'דא די לאו מען זאל עס נישט עסן אז דער וואס עסט עס איז עובר אויף א לאו. מנין, וויאזוי ווייסטו, דא האסטו גמרות אויפן טיש, ליתן את האומר של זה בזה ואת האומר של זה בזה, אז דער וואס עסט א מנחת חביתין איז אויכעט עובר די לאו פון לא תאכל, און די אנדערע מנחות פון כהנים איז דא די מצוה פון כליל תקטר, תלמוד לומר כליל כליל לגזירה שווה. שטייט ביי ביידע, ביי מנחת כהנים און ביי די מנחת חביתין שטייט די ווארט כליל, נאמר כאן כליל ביי די אנדערע מנחות פון כהנים ונאמר להלן כליל ביי די מנחת חביתין. מה להלן אזוי ווי ביי די מנחת חביתין בכליל תקטר איז דא די מצוה מען דארף עס אינגאנצן פארברענען, אף ביי די מנחות פון די כהנים די אנדערע מנחות בכליל תקטר דארף מען עס אינגאנצן פארברענען. און מה כאן אזוי ווי ביי די אנדערע מנחות פון די כהנים ליתן לא תעשה על אכילתו דער וואס עסט עס האט איז עובר א לאו, אף להלן אזוי אויך ביי מנחת חביתין ליתן לא תעשה על אכילתו ס'לערנט זיך ארויס איינס פון צווייטן פון א גזירה שווה, אלע laws apply ען ביי ביידע, כ'האב געשריבן איינס דא און איינס דארט אבער מ'לערנט ארויס איינס פון צווייטן. בעי רבינא, כהן שאכל מן האימורין, bottom עיין ד' עמוד א'. רבינא האט געפרעגט א שאלה, א כהן וואס האט געגעסן פון די אימורין, רש"י זאגט מ'רעדט דא וועגן די kidneys און די לעבער, כ'ווייס נישט וואס האט א שייכות צו מיר but whatever, ס'רעדט וועגן די kidneys און די יותרת הכבד פון די בהמה, וואס די דין איז מ'דארף עס מקטיר זיין אינגאנצן אויף די מזבח. פארוואס קען פארוואס קען מען די kidney beans און לעבער? איך הער. פארוואס קען מען נישט זאגן אז ס'רעדט וועגן די חלב? ווייל אויף די חלב איז דאך דא א איסור כרת anyway, so איז דא א שמועס צו ס'קען זיין חל איסור חל על איסור צו נישט, קען אז דאס איז כרת און דאס איז א לאו קען עס יא חל זיין, די ראשונים זענען busy. אבער על כל פנים, מאי, וועלכע דין רעדט מען וועגן? וועלכע איסור גייט מען דא רעדן וועגן? לאו דזרות, די איסור זרות וכל זר לא יאכל קודש, so לא קא מיבעיא לי, דאס איז נישט קיין ספק עיין ד' מבית, דאס גייט מען זיכער עובר זיין, דער לאו אז מען זאל נישט עסן בזרות לגבי די אימורים איז אסור לגבי א כהן אויכעט, איז דער כהן considered א זר לגבי דער זאך, ס'באלאנגט נישט צו אים, he is not authorized. כי קא מיבעיא לי, וועלכע שאלה פרעג איך יא? לאו דכליל תהיה, די לאו וואס דארף זיין אינגאנצן פארברענט, מען זאל עס נישט עסן, וואס וועט זיין ביי די הלכות? מאי, וואס איז די הלכה? איז דאס געזאגט געווארן exclusively נאר ביי מנחות וואס די פסוק רעדט דארטן וועגן מנחות, וכל מנחת כהן כליל תהיה לא תאכל שטייט מנחת כהן, אדער קען זיין ס'איז any קרבן וואס מ'איז מקטיר אויף די מזבח אפילו די אימורים. אמר רב אהרן לרבינא תא שמע איך דיך ווייזן א בפירוש'ע ברייתא, דארפסט נישט האבן קיין שאלות, I'll teach it to you. תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר אומר, כל שהיא בכליל תהיה, יעדע זאך וואס דא א ציווי מ'זאל עס אינגאנצן פארברענען אויף די מזבח, קומט דער פסוק וכל מנחת כהן כליל תהיה לא תאכל, ליתן לא תעשה על אכילתה, שטייט בפירוש אין די ברייתא, די לאו לא תאכל איז געזאגט געווארן אויף יעדע זאך וואס מען דארף פארברענען, נישט נאר א מנחה, אויב אזוי די ספק פון רבינא, א כהן וואס עסט פון אימורין איז עובר אויף די לאו, חוץ פון די לאו פון זרות האט ער די לאו פון לא תאכל. ווייל די פריערדיגע משנה עיין בית עמוד ב' האט אויסגערעכנט די מנחות וואס האבן א חלק וואס גייט אויף די מזבח, די קומץ, און די חלק וואס די כהנים עסן, דאס איז די שיריים. די משנה גייט רעדן וועגן מנחות וואס זענען אינגאנצן אויף די מזבח, עס איז נישט דא גארנישט פאר די כהנים, און נאכדעם איז דא מנחות וואס זענען אינגאנצן פאר די כהנים און גארנישט פאר די מזבח. ס'איז מנחת כהנים, סיי א מנחה וואס מ'האט מנדב געווען, איינס פון די פינף מנחות שטייט אין ספר אין פרשת ויקרא, סיי א מנחת חוטר וואס די כהן איז מחיוב צו ברענגען, און מנחת כהן משיח דאס איז די חביתי כהן גדול וואס מ'ברענגט יעדן טאג, און מנחת נסכים וואס קומט מיט א קרבן בהמה אדער האט מנדב געווען, in other words אלס א supplement צו די קרבן בהמה, אדער האט מנדב געווען נסכים פאר זיך אליינס א stand alone קרבן פון וויין, איז הלכה למזבח אינגאנצן פאר די מזבח ואין בהן לכהנים, די כהנים באקומען גארנישט פון דעם. ובזה, מיט די קרבנות וואס מען רעכנט דא אויס אז ס'איז כליל למזבח, יפה כח מזבח מכח הכהנים, די גמרא וועט שוין מסביר זיין what exactly די משנה מיינט דא צו זאגן אז די מזבח איז שטערקער ווי די כהנים, וואס מיינט ער דא צו זאגן? נאר פארקערט, שתי הלחם וואס מען ברענגט שבועות ולחם הפנים וואס מען ברענגט יעדע שבת, נאכלין, excuse me, נאכלין לכהנים, עסן די כהנים אינגאנצן, ואין בהם למזבח, די כהנים האבן גארנישט, די מזבח האט גארנישט פון דעם. ובזה יפה כח הכהנים מכח המזבח, again, די גמרא וועט שוין מסביר זיין וואס מען רעדט דא וועגן. ווייל מען טראכט אריין די שתי הלחם, actually האבן צוויי בהמות וואס קומען מיט מיט דעם, אבער דער חלק האט גארנישט, די זעלבע זאך ביי די לחם הפנים, ס'דא די לבונה וואס גייט אויף די מזבח, אבער די ברויטן אליינס גייט נישט אויף די מזבח, נאר די כהנים גייען עס עסן. So די גמרא האט אויסגערעכנט די מנחת כהנים, די מנחת כהן משיח, די מנחת נסכים זענען כלול למזבח, גארנישט פאר די כהנים. און די משנה האט צוגעענדיגט, ובזה יפה כח מזבח מכח הכהנים, ס'איז נישטא נאך קרבנות חוץ פון די וואס זענען אינגאנצן פאר די מזבח. פרעגט די גמרא ותו ליכא, ס'איז נישטא נאך, והא איכא, ס'דא אנדערע, עולה, והא איכא עולה, ס'דא די קרבן עולה וואס איז אויך אינגאנצן כלול, זאגט די גמרא יא, ס'איז אינגאנצן, but almost אינגאנצן. איכא עורה לכהנים, די פעל גייט פאר די כהנים, מען עסט עס נישט, even though מען עסט עס נישט, אבער זיי קענען טון מיט דעם וואס זיי ווילן, זיי קענען שרייבן א ספר תורה און זיי קענען מקדש זיין א פרוי דערמיט, ס'איז די עולה נישט similar צו מנחות וואס שטייט אין די משנה וואס די גאנצע חלק zero גייט אראפ, אלעס גייט אויף די מזבח, גארנישט פאר די כהנים, דא איז עפעס דא פאר די כהנים. פרעגט די גמרא והא איכא עולת העוף, ס'איז אויך כולה מקטרת אויף דעם מזבח, די כהנים באקומען גארנישט, זאגט די גמרא איכא מראה ונוצות, די inside internal organs פון די פייגל וואס מ'האט נישט געלייגט, די garbage וואס מ'האט נישט געלייגט אויף דעם מזבח נאר מ'ווארפט עס אוועק במקום הדשן לעבן דעם מזבח, אויב אזוי איז נישט כולו על המזבח אזוי ווי די מנחות. Now even though די חלקים פון די עוף געבט מען נישט פאר די כהנים, מיט דעם אלעם היות נישט כולו פאר די מזבח, it's not on the same level וועגן ווי די אנדערע זאכן וואס זענען אינגאנצן אויפן מזבח. חוץ פון די garbage. די פליגל יא, אבער נישט די garbage, נישט די internal organs, די digestive system, דאכט זיך מיר האט מען ארויסגעווארפן. פרעגט די גמרא והא איכא נסכים, ס'דא די נסכים וואס מ'גיסט אויס אינגאנצן אויף די מזבח, זאגט מען עס איז נישט געבליבן אויף די מזבח, לשיטתן אז עס איז געווען דארטן אזעלכע דינע pipes וואו ס'איז אראפגערינען פון די דאך פון די מזבח, אונטער דעם איז ארויסגעגאנגען דארטן דורך די pipes און ס'הייסט נישט אויף די מזבח, ס'איז נישט געבליבן אויף, מ'האט עס נישט פארברענט אויף די מזבח. So די גמרא האט שוין פארענטפערט, okay ס'איז נישטא נאך קרבנות חוץ פון די וואס מ'האט אויסגערעכנט אין די משנה וואס זענען אינגאנצן אויף די מזבח. וואס ווילסטו אבער זאגן ובזה יפה, it sounds like ביסט ממעט עפעס, נאר די זאך מיט דעם איז ער שטערקער and I'm excluding something else. מאי ומאי בזה יפה כח מזבח, פארוואס האט ער געדארפט דאס זאגן? וועלכע נאך קרבן וואלט געווען א הוה אמינא עס אינגאנצן אויף די מזבח און די טענה דארט hey, I'm not including that. לאפוקי מדשמואל, דאמר שמואל, שמואל האט געזאגט אין מסכת זבחים, המתנדב יין, איינער וויל מקריב זיין וויין, א stand alone קרבן, א וויין קרבן, מביאו, ברענגט ער עס ומזלפו על גבי אישים און ער גיסט עס אויס אויף די פייער, ער גיסט עס נישט אויס אין די ספלים און די pipes אזוי ווי די נסכים וואס קומט מיט א קרבן בהמה. So לויט שמואל, דער יין איז אויך א exclusive נאר מזבח קרבן. קא משמע לן לאזט מיך די טענה הערן, ניין, we don't, אונז גייען מיר נישט אזוי ווי שמואל. ובזה יפה כח מזבח, ס'איז ממעט אלעס וואס שטייט נישט אין די משנה, דלשיטתן אזלי, זיי האלטן אז די וויין איז געגאנגען אין די pipes, מ'האט עס נישט אויסגעגאסן אויף די פייער. נאר די משנה האט צוגעענדיגט ובזה יפה הכהנים, right די כח פון די מזבח האט צוגעענדיגט מסייע ליה לשמואל, ווען מען ענדיגט צו ובזה יפה כח המזבח דאס איז א ראיה צו א אנדערע הלכה פון שמואל, דאמר שמואל, שמואל האט געזאגט המתנדב שמן, א אינטערעסאנטע הלכה, איינער ברענגט א קרבן פון oil, קומצו מאכט ער קמיצה פון oil, די קומץ גייט גיין אויף די מזבח, ושיריו נאכלין, די עקסטרע oil גייען די כהנים עסן, מ'איז נישט מקטיר די גאנצע oil אויף די מזבח. זאגט די משנה, בזה יפה, איך בין ממעט דער וואס מנדב oil, אז ס'גייט נישט אויף די מזבח, אזוי ווי שמואל און מ'נעמט אן אזוי. So שמואל מאכט א חילוק צווישן איינער וואס איז מנדב וויין פאר די מזבח אליין, אדער איינער וואס איז מנדב oil אליינס. היות ביידע זענען וואסער, ביידע זענען fluids, but איז a big difference. וויין קענסטו נישט מאכן גארנישט קיין קמיצה. וויין קען נישט זיין אזוי דיק מ'זאל קענען מאכן א קמיצה. Oil קען זיין jello, איך ווייס ווען ס'קאלט אפשר נאך מער. טאקע ממש אזוי, יא, נר מצוה אדער גערעכט, ווען ער congeals קען מען ממש מאכן קמיצה, אויב אזוי איז עס נישט אויף די זעלבע category, זאגט ער אז די oil קען מען מאכן קמיצה, גייט א חלק גיין אויף די מזבח, די rest גייט גיין פאר די כהנים. און לגבי שמן און וויין, איז דא א אינטערסאנטע גמרא, די גמרא זאגט אין יבמות קכ"א עמוד ב', אז אויב איינער האט געזען א מענטש פאלט אריין אין א גרויסע vat פון boiling וויין אדער oil, לאמיר טראכטן אין נר מצוה צו אין קדם, ווייל די וויין ווען מען קאכט עס אויף, קען מען קען מען אננעמען, מען קען עדות זאגן ער איז זיכער געשטארבן, די ווייב קען חתונה האבן based אויף די הגדת עדות. Even though מען האט נישט געזען די actual מיתה, מען האט נישט געזען נאכדעם, there is no exit entry, exit exit at the bottom, אויב אזוי קען מען אננעמען ער איז זיכער געשטארבן. זאגט די גמרא ס'דא א תנא רב אסי. ער האלט, ס'איז א חילוק אויב וואס איז געווען אין די pot, אויב ס'איז געווען וויין אדער ס'איז געווען oil. טאמער ס'איז געווען oil קען מען אננעמען, ביי וויין ווען ער פאלט אריין שפריצט עס ארויס אינדרויסן, און ס'לעשט אויס אביסל די פייער, קען זיין at that moment, ס'געווען smoky, איך ווייס, האט ער זיך געראטעוועט, someone said smoke, און ממילא קען ער זיך גיין ראטעווען. מה שאין כן ביי די oil, אפילו ס'גייט ארויס אינדרויסן, ס'גייט אויסלעשן די פייער, but א fatty substance גייט אנפלאמען די פייער נאך מער, און ממילא קען מען עדות זאגן ער איז זיכער געשטארבן. תוספות דארט זאגט דער ירושלמי האלט אנדערש, דער ירושלמי האלט, מ'זעט ירושלמי בכלל, איך קען דאס נישט זאגן, רבי דוד שמואל קען דאס זאגן ער לערנט ענדיגט ירושלמי דף יומי, על כל פנים, so דער ירושלמי גייט אסאך מאל, זעט מען ער גייט מיט א מהלך פון ניסים, און ער האלט מ'קען נישט עדות זאגן אויף איינעם וואס איז אריינגעפאלן אין פייער אן זען, נישט קיין חילוק וואס איז געווען אין די טאפ, קען זיין ס'איז געשען א נס אזוי ווי חנניה מישאל ועזריה, מען האט שוין געזען אזעלכע זאכן אין history, אויב אזוי קען מען נישט עדות זאגן נאר טאמער האסט ממש געזען אז ער איז געשטארבן, אבער אונזער גמרא האלט נישט אזוי. נאר די ירושלמי האלט אזוי, עד כדי כך די גמרא זאגט אין גיטין אז איינער דף עיין ו' עמוד ב', אז איינער זאגט לגבי געבן א גט, ער זאגט פאר זיין ווייב ער גייט געבן א גט יעצט על מנת אויב ער גייט נישט צוריק קומען נאך 12 חדשים, ביי די זעקסטע חודש איז ער געשטארבן, ווען ווערט די פרוי מותר? right away אדער נאך 12 חדשים? so תוס' פרעגט, פארוואס זאל מען נישט מתיר זיין right away? ער גייט זיכער נישט צוריק קומען. די תוס' האט א מהלך אלס א גזירה, whatever, תוס' האט א מהלך, אבער די ירושלמי שטייט, ער דארף זיך רעכענען, קען זיין ס'גייט זיין תחיית המתים און ער וועט צוריק קומען פאר די צייט, פאר די 12 חדשים ארויף, so ממילא קענסטו נישט דארפסטו ווארטן גאנצע 12 חדשים. כ'הער וואס דו זאגסט, כ'הער, יא, געבן א גט, געבן א קידושין נאכן קידושין. זאגט דער ירושלמי אז דו דארפסט ווארטן די 12 חדשים, ווייל קען זיין ער גייט צוריק קומען. ניין, דא רעדט מען וועגן א פאל ער האט געזאגט מען ווייסט ער איז טויט. מ'האט געזען. אה ניין, אבער ער האט געמאכט א תנאי. ער האט געזאגט ביז 12 חדשים. ער האט געזאגט די שאלה איז זי מותר יעצט אלס די גט? זי איז נישט קיין גרושה, זי איז א אלמנה. okay, I don't know. Depends how. I hear your opinion, I don't know. Every אלמנה becomes becomes. ס'איז מותר right away. Okay, דאס איז נישטא קיין איידעם. ס'מוז זיין אן איידעם. אפשר די איידעם האט געמאכט whatever. קען זיין זי וויל באקומען די 200 און נישט. ווייל רב חצקל רוט האט געגעבן נאכאמאל קידושין פאר זיין ווייב ווען ער איז געווען. קען זיין, okay. Now, דו שפילסט. קען זיין ס'איז די כתובה וואס זי וויל באקומען. דארף זי ווארטן אויף 12 חדשים. קען זיין ס'לגבי כתובה זאגסט גוט. Okay, רב דוד שפירא האט געזאגט אז לגבי י אין מסכת יומא דף יז עמוד א' שטייט עשרה ניסים איז געווען אין ירושלים. די רעדסט פון א קען זיין וועגן א יבמה. קען זיין. דו קענסט מיך זאגן וואס דו ווילסט, דו קענסט בעסער לערנען ווי איך. און טאמער דו ווילסט זיך גרויס האלטן דערמיט, it doesn't say a lot. So, יא, זאל זיין. לערנען מער ווי מיר, big deal. על כל פנים, שטייט דארט אין די גמרא יומא דף יז, עשרה ניסים איז געווען דארט אין ירושלים, בשעת מ'איז איינע פון די זאכן מ'איז ארויפגעגאנגען קיין עולה רגל זיין, קיינער האט קיינמאל נישט געזאגט צר לי המקום בירושלים, ס'איז קיינער האט נישט געזאגט אז ס'איז הייס אין I guess ירושלים, ס'איז צר לי המקום, על כל פנים, זעט מען אז דארט געלעבט מיט ניסים, ס'איז נישט אנגעצינדן. Please to know, יא. זיי זענען געגאנגען מיט דרך ארץ, זיי האבן געלעבט מיט ניסים at all times. געשטאנען ווייטער אין די משנה, שתי הלחם ולחם הפנים האבן די כהנים געגעסן אינגאנצן, און ס'איז נישטא קיין חלק וואס גייט, מאך זיך עס אויף קול, ס'איז נישטא קיין חלק וואס גייט אויף די מזבח, און די גמרא, די משנה ענדיגט צו, ובזה יפה כח הכהנים מכח המזבח, ס'איז נישטא נאך קרבנות, קען זיין ווען מען כאפט מיך אז מיינע מראצעס הייב איך אן שוויצן, ס'איז נישטא נאך קרבנות וואס זענען אינגאנצן פאר די כהנים. פרעגט די גמרא וואס איז לעקער ס'איז נישטא נאך, והא איכא ס'איז דא נאך, כ'וועל דיך ווייזן נאך, חטאת העוף וואס מ'איז נישט מקטיר אינגאנצן אויף די מזבח, מ'איז נישט מקטיר גארנישט אויף די מזבח, די גאנצע זאך ווערט געגעסן אויף די כהנים, זאגט די גמרא ס'איז דא עפעס וואס גייט ארויס, איכא דמא, די בלוט וואס מ'שפריצט אויף די מזבח, דאס גייט נישט פאר די כהנים, הייסט עס נישט כולו לכהנים, פרעגט די גמרא והא איכא לוג שמן של מצורע, די extra oil פון די מצורע גייט פאר די כהנים, זאגט די גמרא יא, די עקסטרע. איכא מתנותיו, ס'איז נאך אלץ דא א חלק וואס גייט אויפן קאפ, ס'איז דא א חלק וואס מ'לייגט אויף זיין פינגער, ס'איז דא א חלק וואס מ'לייגט אויף זיין די פינגער פון די פיס, און ממילא מ'לייגט עס אויפן קאפ, אויב אזוי איז עס נישט ניתן לאכילת הכהנים די גאנצע, נאר די שיורי השמן, so that's not considered in that category. מאי בזו יפה כח הכהנים מכח המזבח, וואס קומט אים דא לאזן הערן? לאפוקי ממאן דאמר ס'דא א שיטה וואס האלט אז שתי הלחם הבאות בפני עצמן, שתי הלחם וואס קומען אליינס, לשריפה עשויין, גייט מען פארברענען. קא משמע לן דבזו, לאזט מען די תנא הערן, מיט די, נאר די צוויי, די שתי הלחם וואס מ'האט דא דערמאנט, מיט די מיט די כבשי מיט די שתי הלחם מיט די מיט די חלות פון די לחם הפנים, יפה כח הכהנים לעולם, ס'איז נישטא קיין פאל וואס די שתי הלחם זאל מען מקריב זיין פון אנהייב אויפן חשבון אז ס'זאל נישט געגעסן ווערן פאר די כהנים. דאס הייסט די שתי הלחם האט מען געדארפט אויפהייבן צוזאמען מיט די כבשי שלמים, שפריצן די בלוט פון די כבשים פון די שעפלעך וואס זענען מיטגעקומען האט מתיר געווען די כהנים צו קענען עסן די ברויטן. ווייל טאמער איז נישטא קיין שעפעלעך איז דא א שיטת רבי עקיבא דארטן וואס האלט מ'גייט זיי ברענגען פאר זיך אליינס, אנדערע תנאים דינגען זיך מיט דעם. גמרא דארט ברענגט א ברייתא אז לויט רבי עקיבא די שתי הלחם האט מען פארברענט, לויט רבי יוסף האט מען עס פארברענט אלס א דין דאורייתא, היות דו האסט נישט די כבשים וואס גייען עס מתיר זיין, אויב אזוי איז עס א דין דאורייתא מען דארף עס פארברענען, לויט טייל איז נאר א גזירה מדרבנן אז מען טאר עס נישט עסן און פארדעם גייט מען עס פארברענען, לאמיר דאנקען די דזשאן און העימס פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור, מ'שוין גיין ווייטער.